Psaume 30. Loué et bénissez mon Seigneur, rendez-lui grâce et servez-le en grande humilité. Toi, Seigneur, j'ai mon abri, sur moi pas de honte à jamais. En ta justice, affranchis-moi, délivre-moi, tends l'oreille vers moi, hâte-toi. Sois pour moi un de force, une enceinte de rempart qui me sauve. Tire-moi du filet qu'on m'a tendu, car c'est toi ma force. En tes mains je remets mon esprit, c'est toi qui me rachètes, Seigneur. Dieu de vérité, tu détestes les servants de mes résidents. Pour moi je suis sûr du Seigneur, que Jésus te jubile. Toi qui as vu ma misère, connu l'oppression de mon âme, tu ne m'as point livré à l'ennemi, tu as mis au large mes pas. Pitié pour moi, Seigneur, l'oppression est sur moi. Se consume en affliction et mes années en soupirs. Ma vigueur succombe à la misère et mes os se rongent. Pour ce que j'ai l'oppresseur, fais de moi un scandale. Pour mes voisins, je ne suis que l'égout, un effroi pour mes amis. Qui me voient dans la rue s'enfuit loin de moi. Comme un mort oublié des cœurs, comme un objet de rebut. J'entends les calomnies des gens, erreurs de tous côtés. Ils se groupent à l'envi contre moi, complotant de m'ôter la vie. Et moi, je m'assure en toi, Seigneur, je dis, c'est toi, mon Dieu. Mes temps sont dans ta main, délivre-moi des mains hostiles qui s'acharnent. Sur ton serviteur, fais luire ta face, sauve-moi par ton amour. Pas de honte sur moi qui t'invoque, honte sur les impies. Aux enfers qu'il reste muet, silence aux menteurs. Ceux qui parlent du juste insolemment, avec superbe et mépris. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. Elle est grande, Seigneur, ta bonté, tu la réserves pour qui te craint. Tu la dispenses à qui te prend pour la vie. Face au Fils d'Adam. Dans le secret de ta face, tu les caches.
loin des intrigues des hommes. Tu les mets à couvert sous la tente, loin de la guerre et des langues. Bénis le Seigneur qui fit de moi des merveilles d'amour. Et moi, je disais en mon trouble, je suis ôté loin de tes yeux. Et pourtant, quand je supplie, tu m'écoutes. Quand je crie vers toi, aimez le Seigneur tous les siens. Il garde ses fidèles. Mais le Seigneur rétribue avec usure celui qui fait l'orgueilleux. Prenez cœur, prenez courage, vous tous qui espérez le Seigneur. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Louez et bénissez. Rendez-lui grâce et servez-le en grande humilité. Cantique d'Isaïe, page 297. Ô Jérusalem, battue par les vents, tu étais inconsolée, mais voici, je vais cimenter tes pierres et poser tes fondations sur des saphirs. Je ferai des créneaux de rubis et des bandes de cristal. Je reconstruirai des remparts en pierres précieuses étincelantes. Tous tes fils seront instruits par le Seigneur, grand sera leur bonheur. Tu seras fondé sur la justice, à l'abri de l'oppression. Tu n'auras plus rien à craindre, tu seras à l'abri de la terreur. Elle ne t'approchera plus, qui s'attaque à toi sera détruit. Aucune arme fabriquée contre toi ne saurait réussir. Toute langue levée contre toi, par toi sera confondue. Elle sera le lot de mes fils, et elle aussi leur justice. Car c'est de moi qu'elle vient, parole du Seigneur. Psaume 97. Sans fin, je proclamerai ta victoire et ton salut. Sans fin, je proclamerai ta victoire et ton salut. Chantez au Seigneur un chant nouveau, car il a fait des merveilles. Le salut lui vient de sa droite, de son bras de sainteté. Le Seigneur a fait connaître son salut aux yeux des païens, révélé sa justice. Se rappelant son amour et sa vérité pour la maison d'Israël. Les lointains de la terre ont vu le salut de notre Dieu. Acclamez le Seigneur, terre entière, éclatez en cris de joie. Jouez pour le Seigneur sur la harpe, au son des instruments.
terre et sa plénitude, l'univers et son peuplement. Que les fleuves battent des mains, que les montagnes crient de joie. À la face du Seigneur, car il vient juger la terre. Il jugera le monde en justice et les peuples en droiture. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. Du livre de vie de Jérusalem au chapitre Moines et Moniales. Le moine est également un, unus, unifié pour être unifiant, unifié en lui-même et uni à ses frères. Lien d'unité entre la terre et le ciel, entre l'homme et Dieu. Ce n'est pas en effet la solitude qui est un bien en soi, mais la communion. La solitude n'est que le chemin vers la communion. C'est pourquoi le moine n'est pas seulement monos, mais également unus. De même qu'il n'est pas bon que l'homme reste seul, le but du moine ou de la moniale n'est pas d'être un solitaire, mais un être de suprême communion. S'il choisit de vivre une certaine rupture, c'est à cause du péché qui a tout mélangé et divisé. Mais pas à pas, il veut faire l'unité, laisser la grâce en lui refaire l'unité. Sois donc d'abord toi-même le champ de ta propre unification. Laisse l'Esprit rétablir en toi peu à peu l'harmonie première. Laisse le feu de Dieu brûler en toi tout ce qui encombre l'or pur. Laisse l'eau du côté du Christ laver ta robe et tes péchés. En paix avec toi-même, tu seras alors source de paix pour les autres. Dans ta communauté, construis l'unité. C'est à une œuvre de réconciliation, d'amour et de cohésion que, membre du corps du Christ, tu es appelé. Il ne te servirait à rien d'être un saint solitaire si tu n'étais un ferment d'unité. Les moines, comme les saints, sont par la contemplation unis à Dieu et les uns aux autres. Ceux qui vivent en commun, de manière à ne faire qu'un seul homme, et à réaliser cette expression de l'Écriture, une seule âme et un seul cœur, mérite qu'on leur applique le nom de moine, c'est-à-dire d'un seul. Au cœur du monde, enfin, où tu es, libre à l'égard de tous, demeure tout à tous, afin d'en gagner, par ta prière, le plus grand nombre, et qu'au terme, il n'y ait qu'un seul troupeau et un seul berger.
s'est pas écroulée, car elle était fondée sur le roc. Alléluia, alléluia, alléluia. Le Seigneur soit avec vous. Évangile de Jésus-Christ selon saint Matthieu. Gloire à toi, Seigneur. Comme les disciples s'étaient rassemblés autour de Jésus sur la montagne, il leur déclarait : Il ne suffit pas de me dire Seigneur, Seigneur pour entrer dans le royaume des cieux, mais il faut faire la volonté de mon Père qui est aux cieux. Ce jour-là, beaucoup me diront « Seigneur, Seigneur, n'est-ce pas en ton nom que nous avons été prophètes, en ton nom que nous avons chassé les démons, en ton nom que nous avons fait beaucoup de miracles ?» Alors, je leur déclarerai « Je ne vous ai jamais connus. Écartez-vous de moi, vous qui faites le mal. » Tout homme qui écoute ce que je vous dis là et le met en pratique, est comparable à un homme prévoyant qui a bâti sa maison sur le roc. La pluie est tombée, les torrents ont dévalé, la tempête a soufflé et s'est abattue sur cette maison. La maison ne s'est pas écroulée, car elle était fondée sur le roc. Et tout homme qui écoute ce que je vous dis là, sans le mettre en pratique, est comparable à un homme insensé qui a bâti sa maison sur le sable. La pluie est tombée, les torrents ont dévalé, la tempête a soufflé, elle a secoué cette maison. La maison s'est écroulée et son écroulement a été complet. Jésus acheva ainsi son discours. Les foules étaient frappées par son enseignement, car il les instruisait en homme qui a autorité et non pas comme leurs scribes. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite le chef de son peuple. Il nous suscite la force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, ceux d'autrefois, ces prophètes, celui qui nous arrache à l'oppresseur, au milieu de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham. Devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils.
comme nous l'avons appris du Sauveur et selon son commandement, nous osons dire. Notre Père, fais-nous vivre à tout moment, Seigneur, dans l'amour et le respect de ton saint nom, toi qui ne cesses jamais de guider ceux que tu enracines solidement dans ton amour. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur.